दिवाली सनारे परेंग योले दिवाली से लाइक सोई देना पड़ता है इधर मरते kemudian bisa mungkin sana kemudian bisa nonton untuk kemudian lain tempat mana lagi dan itu lain lagi ini bisa ang mandi ako ini ang mandi ako lâu mà tao nó nông sẽ có ngâm gì đó Diwali pechen ni andro paking dah paking saya pada hantar dengan mesin ya mesin komla ya mana nasi di bazar se angak papang na sille gari khambam leitre ngasi di ayang nong mapamdagi lining thau leimen ima ipagi damakta katnanabagi mayam sina leirasu leitrasu laigi soidana ba katnanabagi damakta laknabata angak pada sille gari khambam bang leite ayang hoigi hojik matamda wanariba irang leibana wariba matam ji warsu wana isorda thongni jaba ngamjaba leijaba no apenba kummam agi lokjaba hoigi seng anoba katla kanda hairang lairang thiba mana masing ano apen katna rakanda hogi thokli ba lan asi ekoi na mai pak na bagi damakta yumthong khoding katna rakadabanina bazar angak pa phangna sille antro paking suyam sille bazar da lanthok pangamte yak poin changi sidi na kangna mamangda bazar dagi halle bazar dagi pot lei be aba dan lei re adu sumlak bana andro paking yore andro paking da hayeng yang gai gen nong mapan ba hayeng asida mayamna hindong khudinggi araiba leijaba seng anoba galoina na ano apen katnana bagi damakta mayam singna chaina ngamdaba makai leina report gari khamang leite hoji ni gi makta ngai re hoidi ngasaina ngantana ai ngantana walking da pung manga da leiraga hallabani do hoji se yang kan tingkat tanah mayam se kan araiba yindong yeina lainnya rakonina mi se angak papang sille ji yang bio po yo liba lai liba mayam sida ini pok to bisa bani ini ujaba kara siat to bisa bani mayam da lai yo le kabo hai bo athum ha magi sigi laigi soidanaba sigi tamata diwali mayam punamak mai thadana bom to katragasu haibadi thongjinda garida sanarei pareng sibidana khopidana decoration tawdana tawnabagi damakta sanarei parengsu toki matik yamna yoli araiba pamjaba mi singnadi adum mamantang stangna lainari hoji ramji gi haijambam yaure do gari sikir kinai hai yambam mari lampoi yam bapa te mi ne te kinai sai dagi di yonna tre mare loi sen lage